lo, kardom. Neli labangso alam keklangdet pen athip, elongso ke neli thela ningje thirlo. Kopi apotsi itum kachesong nangji ma labang ke klardak nangji, akemang abang ke itum chini pame nangji. Halaso neli pulo, itum akachesong ke komatne areng sopop apot chot le kachesong kali. Labang klardak nangji de. Komatne areng sopop apot chot si kachesong pulo tangte lake hala komat atum si kesap ma, latum aphan nek rui rui po jat hatot po jutkok po chesong si. Di? Lasi hala ilitum kopisi kemang ma la chini pame nangji pu neli kipu dam athina lo. Non isi U-turn vanglo, non pini CCTV footage pini klangpak klangthu dolo ke di. Non state news along pini klanglo, itum amonit si kechok aphrang taho, ketheng aphrang taho lahai alam dolo. Di, lasi lake ketheng paphrang komat ma, lake itum le kamatha nangji kalilo lake. Hala kangsai atum si lake langpo. Neli ason alam than nangkoklo, athema ajahak atum abang discourage tahai, aning bidet tahai. O, itum amonit kechok chele jo, itum chesong ton nangpo. Lama thari. Hala kachechok kachetheng alam ke lake itum le kamatha nangji kali. Lake hala aron komatsi ke-ot ma latum chemathapo lake. Ladak komatsi kechok ma kechokche ma, ma aphansi nep nangji ma, nep nangne ma lake law and order atum arpulo, itum arpu kali lake. Itum ke, la itum amonit aphan thengdet athip, chokdet athip si PGR, VGR along pen eviction klem nangji pule kaningje kali ke di. Thengthe aphan mani ke lo ke de. Oh, point one lo. Lake itum aphan nangthengdet athip si. Itum aphan nangthengdet athip si, itum PGR along pen eviction klem nangji pule kaningje kali mati. Lasi itum akemang nangli kopisi ke-aim ma kopisi kemang ma la klardak nangji pu neli pu. Oh, itum a-aim abang itum akemang ma jongsi klarkle pulo tangte itum menmen inchita jok aning biri. Hala kachechok kachetheng alam CCTV footage alam ke lake itum arpu kalilo lake. Labang tene buboi. He itum akemang abang ke PGR, VGR along kedo atum akeche atum ke lake aron relo. Lapen laso aron re ajoine pen ilitum aphan akesung dolo. Political threat, social threat pen kechenglo. Ilitum kaprek kaprek akesung dolo. Lasi itum akemang jongsi klarkle pulo tangte itum manghudetpo. Lasi pini ason alam kethan nangkok athe abang lalo jokta manghuri. Itum akemang klardak nangpo, itum ningje thip nangpo, PGR, VGR along pen pini ko-an ma aron re pen kedo atum an aphan ke terek nangpo, la klardak nangpo, lahelo. Lapen ajahak neli chepikeng pon ingtung, parnisi pen itum chethan det nangji pulo he seta itum chethan neli ta konat ne kelep dokok pulo methang ta chikubirlo. Itum kehang kasarlang ajahak adim lo ba chepikeng pon nangji komat la off record ke kan jok ajahak atum. Neli tin si aphan itum akemang abang chepaklardak nangji. Lahelo. Lasi itum punang PGR, VGR along kedo atum aphan le itum akemang abang ke la-an le jongdam chot nang, akaprek kethang itum pangui konpe nang. Anpar ke itum ning kebi nang kethai ta avelo, kethakdun nang kethai ta thangta avelo. Lahelo. Lapen non kethom alamthe abang ke penap kopilo ningjedunpo ke. Mohet pini kachingvaidun pen hong nangkebar pen lamthe keklang ateng pulo tangte lake ning the-o-e alam si klangrong do. Oh, ining the-o-e detlo. Kecheng pen chini, kecheng pen chini, anghoi along kangni atum ke la diplomacy pu thekthek mati. Lam kaningje pen, pu atum aphan ning po-e, pu atum aphan ning po-e pa angbong ningje thor hedi. Lason thekpiklo. Non ta diplomatically si alam ningjelo. Netum a-process chengpo. Alam joipiklo. Kroi ne melo ke di. Seta lake itum aphan lake apor kenam abidi pu, delaying tactic pu abang. Areng kelok atum pu delaying tactic. Apor, netum klembomlo jo. Toibomlo, langdambomlo jo. Chokpo ho. Inghong sinang chokpo, atumi pen ason arve jang dut ma ason amat damone det lapu jo lapu jo po, apor dang dambinpo, itum ta milichet, milichet, milichet po, duklik po ke. Lasi delaying tactic apor kenam abidi lo. Lasi non itum keklem nangji abang kopilo. Menmen penap amat si bulldozer toi amat pu, put thin thin dei pu ke un-elo lake. Menmen ke un-elo, chinilo. Seta itum kipu nangji abang ke klardaklo, non dak kopisi kaningje ma lasi ha arlo ta ningjedun nangpo. Kaningjedun nangji abang ke. Nanglitum eviction keklem kathale asai keklem abang ke apor nangji lake netum ta chinilo lake. Setame notice kipi ke pini ta chok, penap ta chok ke. Pini noi. notice pipet pike atum tovar ingthip nang, kodam longle jok parta ingthip nang. Notice pipet tik. Epran dema imui penap non last fight pulo ke muhat, hapu KSA abai puta pulo ke di. Thi thi bur bur one last fight lo, anpar ke itum kevir lo, dolo atum kevir lo itum ke. One last fight lo itum ke. Lasi itum chipu nangji abang ke council pen eviction notice pinoi. Eviction notice kipi ke chiklo ejon ma, chiklo jonni ma apor pinoi. La-an angbong pen nanglitum cheterekji aphan chebor-inon, la thekthe putangte itum ke eviction keklemlo pu notice pidenoi. Oh. Time frame. Chiklo ejon ma, chiklo jonni ma pi pinon seta notice abang ke lake pini penap piphit nangpo pu ningje dak nangpo ilitum lahelo. Lasi amo alam neli la thethom alam ningjelo, la thethom alam si neli ruithupo. Mohe laso CCTV footage along keklang. Itum si kechok aphrang to bang si son son tang ho pu alam ke haladak ke nanglitum ning chipidun, ning chipidun nanglo ton atum. Halak le issue kaprek lo. Neli pulo ke di kemang klardak nangji. Itum akemang ke laso PGR, VGR along pen akeche kebi atum aphan tharli nangji pu. Lake thengthe aphrang, kechokche aphrang lake ningje-etlo. Lapen ningjebom nangpo lake. Lasi la itum aphan iphu nang ke brainwash hedi, non state media atum keklem brainwash, itum aphan iphu nang chamlorpo, ining emotional blackmail nangklempo, itum aphan si nangpangdukruipo lake. Jok ta ingdukri. Jok ta ingdukri. Jok ta ingdukri, akemang chepaklardak tu, lahelo. Lapen, mo pen pulo ajahak abang atum chepekeng ponsi keme, itum akhei isi aphan ha Bihar kedo, India adet kedo-an aphan ke ington phui nanglo. Komat ma PGR along kedo atum aphan si itum jongchot nangpo, labang klardak nangpo itum. Di, chekroi ke di. Ma pini chok selam idat ma. Chekroi ke di. Oh. Pini kelet do puni nangpudun pame di. Lapen lahelo, lapen penap kopisi ningje tu nang na koran dak klardaklo, nore pho rithulo. Notice abang ke penap dik angbong ke pivek nangpo council pen, la pipe tik itum ingni thip nangpo, cheterek rino don atum. Kacheterek ta kejutlo. Kacheterek ta kejutlo. Lasi police ta padonang, army ta padonang. Cheterek ne. Pechunvek nangpo. Ahok si pulo, kevirlo itum ke. Ahok si pulo kevirlo, la one last fight lo, kadokave ning chibi pameno. Jongsi itum ladak le compromise det. Itum ingduk voklo pulotangte mathanon mo eso isu ke bang akeng pak aber lo kedopo, lake klardaklo. Bang akeng pak le, bang akeng pak aber le kedolo pulotangte arnivang le kechilo. Kaita kechilo lake. Kaita kechilo. Athema bang alam alun si arju nangpo, bang ketoi aling si arju nangpo, bang nangthengdup ta duklip nangpo, bang nangtonser ta duklip nangpo. Lahelo bang aber kedo puke lahelo. Itum methang adet arlo mati itum bang aber dokokpo. Anani ke itum Tripura. Tripura ason mandetpo, Tripura ason mandetpo pu itum hangbomlo ke di. Chemane lo gente. Tripura along areng keso atum ta Hemprek kehang pu chejeng toi atum aphansi helmet nang kethengdun ke di. Kachesong amethang ajakong, amethang anman kachohang. Kanghu pen areng keso kali, kangton pen areng keso kali, kechokche pen areng keso kali. Amethang anman kachohang aphansi chesapdun. Non ta itum ta methang alongri cheraikom nangpo kachesong si nangkasapdunlo ke di. Tripura tenglo lo gente dak. Tripura tenglo. Lasi don atum ram atum apor ke avelo non la non ephong. Non jo. Chelangmepik lahelo. Non dak a positive ketheklong, akeme theklong ke lahelo, mo pen pulo dak song party dhormo atum chilirle pin pen pini dak kedo-an ke Karbi pu avi kilian si dak dopetlo ke di. Dopetlo. Lasi lason ke itum ke mo aphi ke chingrum thekthelo itum ke. Thekthelo mo aphi ke. Chingrum thekthelo itum ke. Lasi non la kachingrum thek ahut si itum pachun pen nangpo. Lahelo kardom.